Sampai dikatain. Sama apa? Oh iya. Oh, di Gagong. Permata Langit sama Padepokan Silat Kampung Merah. Iya. Gagong. Iya. Padepokan Pencak Silat Permata Langit. Thank you. Sisi tempat para wisata junjungan para remaja. Di pesisir kaler kota Karawang, tempat ulin bari ningal pemandangan.